Sian Samosir. Betul, betul. Sian i do au muli tu kenek manang supir. Molo madabu motormi tu Lembang i, mauk tu dia nama ho. Gelleng tai pareso ma denggan-denggan siadopan. Timbo do pucuk buhit tatapon sian Samosir. Memang enak kali kami kalau didengar-dengar, enak-enak. Sudah takut deh. Kalau na bercita-cita itu menjadi seorang opera. Tulis cita-cita. Ama dokkon i cita-cita hami sude tingki sikantor aja. Oke. Ale 100 ele cerita tong lucu do. Sonari marganti ma muse mangalek hepeng i. Ala na Joni, na Joni. Boru Leahi, subuh aku mama. Wah, wah, saya cerita ni. Mengarang. Isi kalson kan adong mengarang. Isi. Kan pernah me torang adong do songon on dang i. Isi, ate, mengarang, membaca, menulis, ganjang do rapor nami. Bagi-bagi ate. Songon on tong kan? Bahasa Indonesia. Jadi na mengarang on ma. Isi. Markumpul ma, alai songon i ingkon diperiksa. Dung marsuhut ingkon na kumpul kan, tor ro ma na Jon on. On ma parjolo-jolo jolma na mate sian Bariba di Samosir on. Inna, inna. Nunga istilahna stroke. On do tong parjolo, tingki si. Marjarum gantung na Jon, marjarum gantung na Jon, inna kan. Na Jon. Panggoaranna boru Leahi. Isi. Marjarum gantung na Jon, inna kan. Tingki si markumpul hepeng do hami 5 rupiah. Godang, godang. Alana marjarum gantung on kan. Isi, jadi dung mantong mangarang ma. Isi. Tor ro ma imana. Molo mangarang kan parjolo-jolo pada suatu hari. Iya. I do sude kan. Rata-rata do tong. Isi. Tak tahu kapan suatu harinya. Isi. Nunga tor mabal do tong nang i. Kepergian mereka itu, on tor songon i parjolo kan. Isi. Sangat senang tor inna gabe ndang diboto manang na dia pada suatu hari inna. Isi. Jadi sude tong pada suatu hari do. Jadi au pada suatu malam itu. Kan? Oh, ndang pada suatu hari. Ini do tong. Alana kan ingkon tentang manonton opera. Oh. Boru Tohang. Ndang mungkin arian maropera jolma. Kan? Boru Tohang. Ini do tong kan. Tor ro ma na Jon on dang i. Sude do bagak karangan on. Ale adong sada pilit. Isi, imana na so mengerti da kan? Adong sada pilit. Pada suatu malam ibaen. Ingkon pada suatu hari do ninna. Apa tu pada, molo ni remangan nunga apa tu pada suatu malam kan? Ada mau opera. Isi. Jadi tor ro au tor ningku di angka dongki. Na au di, na au di, na au di, na au di, na au di. Encik Jon, Encik Jon tong kan? Ulala, bagak mandapot tani narako ma kan? Maju, maju hu jolo, Nelson. Jaha ma karanganmon. Inna kan? Tor ro ma tong au hu jolo. Di Encik, Encik do hami. Kan Encik do taro? Di Encik, di Encik. Inna ma. Tor ro ma tong. Pada suatu malam, saya pergi menonton opera R Boru Tohang. Karena sebelumnya memang sudah dihallo-hallokan. Maka, begitu ma. Oh, iya. Maka cepat-cepat saya memasak nasi, cepat-cepat saya mencuci piring, dan saya permisi kepada mamak saya untuk makan duluan, supaya jangan terlambat menonton opera R Boru Tohang. Ningku ma tong kan? Isi, i do tong R Boru Tohang dang i. Isi. Olo, Rusmala Boru Tohang. Isi. Setelah saya sampai di situ, kemudian saya minta ikut kepada salah satu ompung di situ. Kubilang, marga Sitanggang nyaku. Jadi datang ompung itu, "Oh, ayolah, ayo," katanya. Kan jolo ni goit do dohot nyawa ompung ningon. Asa na markarcis. Oke. I do. Oke. Maka ompung itu mengikutkan saya, ningku ma tong nang i. Setelah saya lihat opera R Boru Tohang dengan judul lagu Mar Ee Uek Kaleconnya, Uek Kaleconnya, saya sangat senang sekali dan saya betul-betul menghafal lagu itu. Akhirnya saya bercita-cita untuk menjadi pemain opera. Ningku ma kan? Isi. Songon dia ma huroha ingkon lagu Mar Ee Uek Kaleconnya i, inna kan, isi. Au tong garang kian do au, sagarang-garangna. Haru nunga tong songon i ate. Garang-garang tong kan. Isi. Tor ma au dang i. Isi. Holan adong na ribu, na adong angka kan. Oh, bereng hamu au, nang marende nama ningku. I do, isi. Bereng hamu na ningku. Kan, dungka tiada, sampe ho SMA songon i, isi. Tor huendehon ma kan, Isi. Adong ma si Doli parhonda. Topu-topu naik kareta. Molo dibonceng na marbaju. Mareek-uek kalejona. Mareek-uek kalejona. Isi. Ingat to dia deh. Ingat. Mareek-uek kalejona. Torus ma na kan. Torus dilibasi ma, dilibasi. Olo. Pake balubas ni matematika jo, ndang songon nuaeng na niang-niang. Na dilibasi do kan. Isi, na dilibasi. Asa nginci on, asa nginci on. Dilibasi on au, gabe kebe, gabe kebe, ningku ma kan. Hata kebe keberatan. Na jolo kan. Asing, asing, gabe kebe, gabe kebe, gabe kebe, ningku. Mana ma ho, kurang ajar ma jolma songon ho. Irimpu ho do pangkat i, irimpu ho do pangkat i. Sai dilibasi ma marbatur-batur kan. Marbatur-batur. Isi, gabe kebe, tor laho ma hundul kan. Tor ro angka donganku dibela au. Dibela, dibela angka donganku do tong. Is, hape bagak i angka donganmi ate na. Memang bagak ma kan? Isi. Hape nga nilai 100. Gabe kebe do ba. Ningku kan, hualo-alo ma tong gabe kebe do ba ningku, tor ro ma tor pute ni mana ma tu do i karang kan. Na au tor ibaen ma nol. Ten nol. Isi. Mati te. Mangkatai tong na leleng pe ma sorana. Hatana. Mate, asa sobu roham. On ma puntenmu. Is, amang. Encik on punten nol ibaen au ningku. Ndang i, paida. Ingkon hupaboa huito dohot huida. Kompak do tong, bapa nami dohot inong nami. Halak on tong. Ingkon hupaboa. Asa ipasuda ho. Na ipikir ho do pangkat i na. Nipikir ma nunga toho do tu tulang pangkat da ba. Isi, godang do tong na hano ni tong ikut menjadi opera, boru nangget bor. Isi, baru muse halak sian na adong marga Sihombing. Alana cita-cita i do te. Na naeng opera i. Gok do parhatoduon tong na ikut menjadi opera. Dung pinda opera on dohot halak i. Ima songon i. Pinda-pinda do kan? Jadi, memang ia do tong cita-cita. Olo, hape do dilasaki au do ba. Isi, kurang ajar ma jolma. Ba untung ma tong dilasaki, sebagai guru among. Ningku, ningku ni. Isi. Ipaboa do hulak boru, isi. Ndang, ndang ipaboa. Ro au ningku ma ndang isi. Segera ma na marjarum gantung muse i do ba. Kan? Segera ingkon marjarum gantung. Barita na marjarum gantung jolo. Binoto be. Ndang na binoto be. Molo na jolo parade ke marjarum gantung on. Ndang songon nuaeng. Molo luju hambira ni mana. Isi. Marimpus. Marimpus do tong hata nuaeng. Di ro angka donganku kan ibira do tong. Ingkon marjarum gantung muse. Amang, gimana kamu? Amang, amang batur-batur ningku. Kepala sekolah nami si amang boru nami, amang boru Serasmi. Si Marbun. Bapa ni si Boy. Bapa ni si Boy, ndang i. Di dungkon i kaluar main-main i lama amang boru on, ndang i. I do kepala sekolah tong. Tangis ma au. Isi. Amang boru ningku di tong do i sekolah. Kepala sekolah on. Ndang i. Masih tangis so, inna ma kan. Nian ni, nian ni. Si na marjarum gantungan na mate sambariban. Ndang i. Bisa ibal bal amang boru. Toka, amang boru kona ma songon i. Ni dan amang boru ni, inna kan. Bereng ma amang boru ni. Sudah marbatur-batur. Gitu ma kan. Ibatur ma amang boru nama. Ibereng ma nangke toho do marbatur-batur do ba. Isi. Ijo ma na jono, na encik lahion. Ndang i, jero ma encik lahion inna ma. Ganas au bapa. Husuru mangarang do iba cita-citana opera. Ah, iso bapa cecekku. Aek nasi i nangkin mambaen songon i, ndada huperdulihon. Alani kesalna do. Isi, ndang aek nasi i. Isi. Baen ma. Holong ni namborum do ma da ho. Asa burju do ho. Idokkon namborum, asa gabe guru do ho songon i mana i. I do idokkon namborum. Inna. Ndang boi cita-cita opera. Na mana, jajan ma ho inna. Dilehon ma hepeng 10. 10 rupiah. Ndang i, manuhor karupuk, karupuk na sina ala martangkar. Ndang i, 5 rupiah do tong margula merah, marsabi. Ndang i, tor ningku ma angka donganki. Nunga hepeng i amang boru nami. Nunga hepeng i amang boru nami. Laho nama au jajan ba tor ningku ma. Isi. Masih betong arong tangis be au.